Тиинен олору алын кәмәй хамнастағын жон социальный хантара көмөтінен бәе жылатын арынан әбей доқоттадыр. Бұл программаға бұйылғыттан федеральный үп көрілін өйбіл әлбәқ кияқан оғылынна бұлырын 300 миллион солковай көріліт боланы бұйыл 600 миллион кәріңі холковай ұлыстарынан тырылы бұд. Таттаға 6-10 кеге социальный хантара көхерсібет. Социальный контракттачылара бастадан туран нехилек жахалтатыгар бастакы сүймердәхини ахаллар. Онтон же бизнес планнарын туппутунан улус кинигер анал камыгыя иннитигер проекттарын көмүскүллер. Быйыл тааттыл ухугар сүрбе 5 миллион кәреңе сол кобай көрүллен. Тогу хонча квота анаммыт. Бу федеральный көрүллен үле көжөһөнө еңкирбите тыгачтар туркуттан бар быйла мускатулары бите. Оннан бу предпринимательство үс көрүн хүнүнөн үгүс жоңга контракт беристибит. Оннан сос контракт быйлары кибиде кылуу материальный көмө жоңга аскатаңаска көмө булак быйыл бу же эрүмөнүгө женеме догорда беристибит. Окуду сүз битинче суммалак нөбүн тантакатынче суммалак бу контракттар беристибит. Чөркө голоктогы Леонид Кириллин этер бир сыгын үлелетерге туруммут контракт көмөтүнөн сүз 5 тыгынча сыгыналак станок ылыктак. Буларын бастыгы халааны мета төрүт түгүдө билбедим. Алдым дагы бастан жаным кенен элбен көрбүтүм. Таманды станок хайдагы хайда холира шүйүн. Те бар кара нюанстарын барын билбедим. Олын быйыл спокойно ливиндемен беверерне. Клиенттер, анын булана кене хажите тиеме ханна элбетевин дивит хиргеттер оранармен ол станокун келдеремен житин эбен таханна бар турурамын элбетевин. Социальный контракты быйылгыттан саңа хайыска кирбит манна үлете суок кихи үленен качыллара ситихиллектер. Холар үйрәхә кәнки бәкәнәм үләгән аҗары оларга да нады булар. Үләли җан холар специаль үләли җан токтан бараны хаңа көрүнгө үләлектән бурылыктан бара җоннор кемен адлах. Хопарды барыктан бара җонган адлах. Оннан бир лохан көмө булар промышленный бара җоннор кеме. Бу анал программа көмөтүнөн улуспутугар өңө арас көрүңө терилинне. Элбәктән агыягы эттәккә устар истеннеңнәр туттар терелләрен атылаһын тигнәтче үлеләрен сагалатылар. Нехленне ырас унан качыллыты быһарылынна. Масына сугер анал сер ахылынна итенне нехлектерге пикарнялар үлеләтләр. Парасковия Татарнова, Степан Застыров, Саха телевидениете, Татта.